Паянхи кун пирӗн республикӑра 128 халӑх ҫынни пурӑнать. Вӗсем йӗркеленӗ канашсемпе пӗрлӗхсем нумай ҫул тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Уйӑх каялла тӗрлӗ наци ҫамрӑкӗсем те ассамблея туса хучӗҫ. Унӑн пӗрремӗш ӗҫлӗ пухӑвӗнче пирӗн корреспондент Алена Алексеева пулчӗ. Ҫамрӑксем пуҫарса янӑ пӗрлехи пухӑвӑн тӗп тӗллевӗсем: республикӑра пурӑнакан тӗрлӗ халӑхӑн яш-кӗрӗмне туслаштарасси тата ҫитӗнекен ӑрӑва тӑван культурӑна, историне хисеплеме, ҫӗршыва юратма вӗрентесси. Пирӗн ҫамрӑксем пӗрле кар тӑрса хӑйсен камсем мӗнле нацийӗсем тенине пӑхмасӑр пӗрле алран алӑ тытӑнса, кар тытӑнса хӑйсен ассамблейине йӗркелени, паллах, вӑл пӗлтерет мӗне, чи паллах, вӑл пӗлтерет пирӗн пуласлӑх, республика, ҫӗршывӑн пуласлӑхӗн ҫирӗп фундаментне, никӗсне хуратпӑр тени пулать. Обществӑллӑ пӗрлешӳсене 18 ҫул тултарнӑ Раҫҫей гражданинӗсем кӗме пултараҫҫӗ. Ют ҫӗршывран килнӗ ҫынсен те прависем ҫавӑн евӗрех. Конференцие килнӗ ҫамрӑксем пӗрлехи пухӑвӑн ӗҫ органӗсене суйларӗҫ. Ассамблея Канашӗн пуҫлӑхне Алексей Иванова шанса пачӗҫ. Вӑл Шупашкар хулинче пурӑнать, Чӑваш патшалӑх университечӗн журналистика факультетне вӗренсе пӗтернӗ. Паянхи кун вара Чӑваш наци телерадиокомпанинче тӑрӑшать. Ҫитес вӑхӑтра эпир пӑхса куратпӑр ҫулталӑк хушшинче мӗнле мероприятисем, проектсем йӗркелеме пултаратпӑр. Халь йӗркеленсе ҫеҫ пыратпӑр, пӑхса куратпӑр, хӑшӗнчен ӗҫлесессӗн пире аванрах пулать. Тата мӗн ӗнтӗ вӑл пирӗн тӗллевӗ пӗрремӗшӗ палӑртса та хӑвартӑм ӗнтӗ. Пӗтӗм халӑхӑн Чӑваш Енре пурӑнакан халӑхсен кӑмӑлне тивӗҫтересси, вӗсене пулӑшса пырасси, аталантарса пырасси, чӗлхене аталантарса пырассипе те. Унсӑр пуҫне пухура чӳк уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Туслӑх ҫурчӗ уҫӑлни ҫинчен те пӗлтерчӗҫ. Унта тӗрлӗ мероприятисем ирттермелли вырӑнсем пулӗҫ. Спорт ӑмӑртӑвӗсене хатӗрленмелли тата ирттермелли майсем те пулӗҫ. Тӗрлӗ халӑх ҫамрӑксем пур енӗпе пултаруллӑ пулнине йӗркелӳ конференцийӗнче те кӑтартса пачӗҫ. Республика кӑларӑмӗ валли Алена Алексеева, Олег Цыпленков.